Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Dr. Michael Ussi ayaka moto kwambiri ndipo akungong'alula nkhani zokhuzana ndi kuba zimene zachulukira kwambiri mboma. Koma chiyambireni kuyankhula izi akhala akukumana ndi zinthu zosiyanasiyana makamaka zovuta zochokera ku chipani cha MCP. Lero abwera ndi nkhani ina imene akuti galimoto ya pandipiti wawo imodzi ayilanda. Kodi nkhani imene ikuyenda bwanji? Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamketika kuti ayi mfuna mumuphe Michael Ussi wala bajani. Mena ukambereramo iyo angulankhula anzakewo ndikuponya ka audio mukhala woyamba kuimvera asadayika anthu ambiri. Kuchoka pa tsamba lawo la Facebook, Dr. Michael Ussi anena kuti galimoto ya pandipiti wa Vice President lead or pilot vehicle yomwe imanyamula achitetezo anga yalandidwa ndi kuperekedwa kwa munthu oti si Vice President. Galimotoyi ndi ya boma osati ya chipani. Inetu olo atandilanda magalimoto onse kuti ndiyende pawiribala siningaone vuto chifukwa ndakula ndi kuyendesa chengerengere. Ine ndimadya zanga ndipo ndilibe mlandu. Chomwe ndikudana nacho ine ndikatangale ndi umbava. Kumeneko ndikuyankhula kwa Dr. Michael Ussi makamaka pa tsamba lawo la Facebook. Galimoto yawo akuti yalandidwa ndipo yaperekedwa kwa munthu oti si Vice President. Kodi galimoto imene yaperekedwa kwa ndani? Zambiri tikhale tikumva kuti ikuyenda ndi ndani galimoto imene. Koma padakali pano tatiyeni ndipitirize ndi nkhani yathu kuti zambiri zokhuzana ndi kuzuzula kwa Dr. Michael Ussi zikuabweresera mavuto. Ndipo izi ndi zina mwa zovuta zimene akukumana nazo. Tanena kuti alandidwa galimoto komanso chinthu choopsa kwambiri ndichonena kuti akuti ali pa chiopsezo choti atha kuphedwa. Ndipo iwowa aying'alula nkhani imene yitu pa gulu la anthu ku msonkhano umene akuchitisa misonkhano yoyendayenda. Ndipo iwowa adapanga play voice note imeneyi kapena kuti VN imeneyi pa gulu. Tatiyeni timve kuti mu voice note imeneyi muli zotani. Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamketika kuti ayi mfuna mumuphe Michael Ussi wala bajani. Mena ukambereramo iyo angulankhula anzakewo ndikuponya ka audio mukhala woyamba kuimvera asadayika anthu ambiri. Musalole zimenezo wauze so apagamisawo kani mena sairole asalole nkani zimenezo nyamata wose muuzane kani mena itine pafola mubacha namba uimva kandi 4 days so bana manganya sowe manganya must be disciplined manganya asokoneza ulazi sisi kwesa chipani chake chitata kwesesho Lekeza lipopo musalole lekeza lipopo. Tibane. Ndithu mmenemo ndi mmene ilili VN imene inatumizidwa pa group limene lakuti la MCP yofuna kupha Michael Ussi. Ndipo Dr. Michael Ussi akuyenda ali pa mpeni ndithu kuti ali pa chiopsezo choti china chake chitha kuachitikira. Koma kodi izi zikuyenera kuti zizikhala chonchi? Kupitirirabe ndi kafukufuku amene ife tapeza papezeka kuti paliso zinthu zina zimene Dr. Michael Ussi akhale akukumana nazo posatira zimene zachokera ku meeting imene adali nayo chipani cha MCP makamaka pa nkhani ya zomwe akuchita Michael Ussi. Nde zina mwa izo ndi izi. Number 1 akuti apule achose mphamvu za VP pano pamanga angokhala VP dzina lokha basi. Palibenso kumutuma. Ndipo manga asiye kuitanidwa kuma cabinet meetings enali onse. Ndipo number 2 ati agwirizana kuti MBC isiye kuulusa olokuonesa za Dr. Michael Ussi. Number 3 akuti akufuna kuchepesa security ya olemekezeka a Dr. Michael Ussi.
ndipo cha namba 4 akuti Dr. Michael Usi afufuzidwe kuti odya zake pate ndalama akuzitenga kuti akutiwo akuyenera kuti afufuzidwe kumene akuzitenga ndalama zopangira misonkhano makamaka pa chipani chawo cha odya zake alibe mlandu. Ndipo cha namba 5 akuti akufuna amupake milandu ya katangale oti mboni za fake zokwanira azipeza kale kuti azikakhale pa umboni oyikira kuti Dr. Michael Usi akupanga zinthu zakatangale. Ndipo chomaliza akuti akufuna afukule zako ADRA komwe Manga anagwira ntchito kwa nthawi yayitali. Ndipo zimenezi ndi zina mwa zimene anthu osatira chipani cha MCP agwirizana akuti ku meeting imene adali nayo yoti Dr. Michael Usi akhale akukumana ndi zinthu ngati zimenezi. Koma kodi kutereko nkulondola? Kodi tiziti munthu akakhala kuti wayamba kutsutsa boma ndiye amene ayenera kufufuzidwa? Komanso ngati munthu akuzuzula boma pa nkhani zakatangale akuyenera kuti akhale akukumana ndi zilango zosiyana-siyana chifukwa choti iyeyo wazuzula boma? Izi ndi zimene zimachitika ku Malawi kuno. Munthu akakhala kuti akulimbana ndi boma zosatira zake zimakhala ngati zimenezi. Ndipo zambiri tikhale tikumva zimene zikhale zikuchitika. Ife tili pano kupasirani china chilichonse satani wa nkhani yonseyi kuti inunso mukhale mukudziwa mmene zinthu zikuyendera pa ground padakali pano, chifukwa ino nthawi ya kampeni zochitika ndiye zilipo zambirimbiri. Nkhani yokhuzana ndi Dr. Michael Usi ndi imeneyi. Ndipo takuwuzani kale kuti pali zinthu zitatu zimene takambirana mu video imeneyi. Number 1 kuti Dr. Michael Usi alanda galimoto, zinthu zimene zachitika kale zimenezo makamaka. Alandidwa galimoto, komanso izi atsimikiza okha pa tsamba lawo la Facebook, komanso zasimikizika kuti panali mgwirizano wa upo kuti iwowa akuyenera kuti asowesedwe basi chifukwa akuzuzula boma. Ndipo zina mwa mpekesera zimene zikumveka ndi zimene tawerenga zija kuti pali zinthu 6 zimene zikufunika kuti zichitike makamaka posatira kuti Dr. Michael Usi ayamba kugalukira boma. Ndipo zimene tachula zija ndithu ife tikhala tikukupasani satani wa china chilichonse ngati zikhale zikuchitika, koma ife tili pano kupasirani china chilichonse. Ngokupemphani kuti ngati mukutipeza kumene ino ndi Malawi Lero, subscribe, comment, like, osayiwala kupanga share kuti anthu ena akhale akusatira nawo zimenezi. Koma padakali pano tatiyeni tikusiyeni m'manja mwa Dr. Michael Usi akuti alibe nawo mlandu. Olo mutafuna kuti iwo apachikidwe palibe chimene alakwa. Iwo akuvina nyimbo ya ma Blacks makamaka ija amati ndilibe nawe chifukwa. Nde kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.
Ana